Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My gengs, my bro, teman-teman Uca dimanapun berada. Ketemu lagi dengan gua Uca Limau di Suka-Suka Uca. Ush. Kasihku, I love you. Sayangku, I miss you. Jangan lupa ya di like, komen, dan di subscribe. Hai deh. Nah, my gengs, my bro, teman Uca. Sekarang kita lagi mau ke daerah Ciledug. Kita mau mampir ke tempat temen gua. Itu ke tempat usaha dia. Namanya Ciledug Beta Galeri. Ciledug Beta Galeri berarti foto dong. Apa video dong? Kan galeri. Ya emang galeri cuma foto sama video aja. Galeri kan juga terserah dia dong mau foto mau nggak. Biar lengkapnya taunya kita kesana aja dah. Ya enggak, gue juga soalnya belum tahu nih ini galeri apa nih, foto, video, apa-apa. Ya nggak, ikutin terus perjalanan gue. Kita mau ke sono, kita mau ngeliat kasih tahu nggak ya? Kasih tahu lah ya. Hah? Iya, kita mau ngeliat mengunjungi teman gua yang dia seller cupang hias. Weh, ntar pakai efek gitu. Weh. Nah kan lagi booming nih cupang hias nih. Kayak gimana sih cupang hias? Bentuknya seperti apa aja sih? Ukurannya kayak gimana aja sih? Ntar kita di sana kita ngobrol-ngobrol. Yuk ikutin terus perjalanan gua. Apa lu, Bang? Rumahnya yang mana ya? Dia kan kagak bilang rumahnya. Cuman ngasih map doang. Apa ono kali Nosem? Iya kali itu banyak embernya. Banyak ember. Dia belum tentu. Tapi bisa juga ya. Bisa, Emang cupang pakai ember? bisa jadi cupangnya banyak rame-rame. Cupang banyak mau musyawarah lu cupang. Awas lu kalau salah lu. Udah ngilangin malu nih. Oh benar. Nih, sama kayak di profilnya. Benar. Apa ya? Ini original local chemical product. Produk Beta Galeri. Benar. Assalamualaikum. Nih. Semoga dia nggak lupa ingatan. Nggak apa-apa lupa. Woi. Banyak nih dia orang ini. Ah, sini. Lu sini, Ah. sampai butuh. Sini dong. Tamunya siapa? Ya gua. Gua kan tuan rumah kan. Kalau tamu nyamperin tuan rumah udah Ya biasa. lu tamu nyamperin tuan rumah, mencret. Udah biasa, tuan rumah nyamperin tamu kita bikin yang luar Ya lu biasa. datang mau nampung ngajakin ribut. Sebenarnya gue ngajakin ibu sambil ngopi-ngopi. Ya, mencret. Eh, sini, mencret sini. lu. Aduh, gimana gimana sehat? Ya? Gila berapa tahun lo orang nyamper-nyamper My gengs, my bro, teman sini teman lama nih. Banget mencret, tut mencret. Teman kuliah. Dari dulu ngomongnya begitu tuh. Nggak usah ngomong-ngomong kuliah, tukang cupang orang pantas bawa kuliah. Lah, justru biar orang tahu ternyata tukang cupang juga pernah kuliah. Lah, gua gimana lo? Nilai plus plus plus. Emang mijit aja yang plus. Ah, mencret, gua malu. Kuliahin tinggi-tinggi, cuma dagang cupang. Kalau ntar ini udah maju, ntar karyawan lo orang yang kuliah tinggi-tinggi itu, lo bagaimana lo? Gimana? Bagus nggak keren aku bahasa gue ya? Bang, buset, gue baru ngeh tuh kalau nggak lu kirim WA gue ada cupang itu gue nggak kalau lu cupang ya. Lu mau ketinggalan zaman. Gue lupa. Gua kuliah gue itu lulus dari cupang. Kalau lu mau tahu, baba gue cuman pos giro. Oh gitu. Pensiunan pos giro. Kalau gua nggak nyari tambahan dari dia nih. Dari nih. cupang. Buset, orang lulus gua kuliah. Tuh. Terus lu mau malu Ora. sama lahan yang udah ngebiayain lu. Ini dia. Kuliah ternyata. Ora. Si cakep amat ini nih. Blang, ini lu usaha resmi lu sendiri dari kapan Blang ini Blang? Kapan ya? Kasih tahu gak ya? Lu nanya serius apa nanya cuman nanya doang? Lah bener ini harus ditanya dulu, ya kan biar tahu jadinya teman-teman gua, my gengs, my bro, teman Uca bilangnya. Oh, halo teman Uca. Dan yang begini bocor. Bocornya sih cuma satu, tapi Udah banyak bocor. mana-mana. Tai. Udah dari beberapa ya? Mulai. 2014 gua 2014. kalau main cupang hias. Oh, sebelumnya bukan cupang hias lu ya? Aduan, Bang. Cupang aduan. Nah, cuman gua nggak Beli coba. beli utuh, begitu nyampe rumah udah gerepes, bulunya udah kagak ada. Bukan, gua pindah main cupang hias tuh gara-gara gua nggak dibukain pintu om bini gua habis ngambil cupang. Nah, gitu ini. Kan akhirnya kan dicerita juga. Ya, gimana Ya ceritanya? itu. Lu pindah dari cupang aduan ke cupang hias Hah? lantaran lu Gua udah sering main dibukain ngadu, pintu. Iya. main sampai malam, pulang ke rumah kagak dibukain pintu. Ah, nggak dibukain pintu gua. Gara-gara ngadu cupang. Sabtu Minggu jatuhnya gua sama anak gua sama bini gua itu gua ngadu cupang. PA kagak lu? Mas Berapa Bini. duit coba lu bawa tuh buat ngadu cupang? Mending Iya. cupang lu bagus, cupang-cupang cendolan. Lawannya cupang impor. Dia liwat ya nggak Mengket. kalah. Iya. Buang duit doang. 2014 buset. Nah, lu waktu pas awal-awal mulai ada berapa biji bilang ininya apa sih bahasanya? Berapa Dikit, buah? dikit. Tuh, modal gua segitu. Oh, yang belah sana no? Satu rak ini doang. Yang rak ini doang nih. Nih, Rak ini gua doang. masih kerja. Oh, rak ini nih. Jadi bisa dibilang nih rak bersejarah ya. Iya. Gua kerja masih jadi sales, Bang. Masih jadi sales nih, Cak. Gua masih jadi sales dulu. 2 tahun gua belajar jualan. Ajak ijig ke sono kemari. Iya, terus. Ya kan, dibego-begoin dulu dah, biasa. Biasa Kayak orang kalau iya. dagang begitu. Iya, padahal gua udah bego. Ya sebenarnya gua mau ngomong gitu kagak tega juga kan. Gua gitu. Iya. Oh, iya, istilahnya pasti orang dagang awal mulanya pasti begitu lah ya. Awas, injek lagi nih sekat mak. Iya, awal mulanya Selamat pasti nih, begitu. tuh lu lihat dulu ikan gua. Buset, ini ikan viral nih, kalau lu mau tahu nih. Cakep loh, warnanya beda sama yang aduan ya. Yang aduan paling cuma Pokoknya sama lu mah putus dah, lu kan perabotan lenong. Gua anggap tuh perabotan lenong dah. Cakep lu. My gang, my bro. Gue biasanya tuh ngeliat cupang udah modelnya kalau nggak hitam biru, kalau nggak hitam biru aduan udah. Dan gue nggak tahu kalau ternyata ada yang hias juga loh. Lah, buset ini cupang viral mali. Ini kalau diadu gimana bilang? Oh, gua gede lu. Hah? Cupang ini cupang viral diadu. Lu tanya harganya dong sama gua berapa? Ayo lu Oke. tanya. Ini Lu ceritanya tanya harganya berapa? Biar berwibawa nih. Kira-kira untuk per ekornya dia berapa nih, Bang Damlang harganya? Lu butuh berapa ekor? Taruhlah 2 misalkan. Dua Yang biji. ini, yang ini. Yang mana? Ini. Ini. Nah. Ini gue jual 750.000. Ah, pulang. 750.000. Atuh. Atuh. Mana lagi lu mau tunjuk? Ini. Ini gue jual 500.000. Oh, mahal itu. Ini mah udah tua, udah tinggal ngempet doang. Nah, di antara yang ini Oh, yang ini masih muda. Lu mau yang tahu yang paling mahal? Ah, nah. Nih yang paling mahal. Yang paling murah gue punya. Yang paling mahal ini nih, Bang. 700.000. Nih yang lagi jagain anak. Mana cupangnya? Oh, lagi jagain anak. Oh, di sana no. Oh. Iya, no. Oh, tuh dia nyamperin tuh. Tuh. Oh. Tuh, ini namanya Heeh. Nemo Cooper. Ini kan lagi viral. Nemo Cooper. Iya, ini ikan kemarin ditawar 5 juta orang gue jual. Itu. Iya. Kenapa? Kenapa nggak dijual? Dia lagi meres wadon. Ikan cewek ya? Ikan cewek kan? Itu lanang. Hah? Dia lagi meres wadon ditawar 5 juta. Gue bilang kagak sekalian, lu bawa akuariumnya. Buset, 5 juta itu. Apa kan nawar? Ya, lu kan taunya kan, gua kan taunya ikan aduan ya. Ah. Apa yang buat dia mahal, Belang? Sampai 5 juta. Lah bener dong, aku kan nggak tahu. Nah, lu sebagai orang ya yang selama ini tidur bareng cupang istilahnya. Nah, lu kudu ngejelasin ke gua juga dong biar gua Mana ya gua jawabnya juga bingung. Versi lu dah. Lah kan yang ngasih harga bukan gua, Mali. Yang siapa siapa? Yang beli. Oh. Bang, ini 5 juta dijual orang. Ntar. Bego dah lu. Tukang PA di mana-mana kan dia nawarin harga ya. Ini dia jadi harganya di sini tergantung orang yang beli. Lah dia yang nanya, "Bang, ini 5 juta dijual ora?" Gua bilang, "Ya ora." Oh, set dia. Emang apa ora dijual, Bang? Ya orang lagi meres. Coba kalau lagi sendirian kayak ono. Ya gue jual. Lah cupang atuh, Bos, 5 juta, Bos. Gimana lu nyari duit 5 juta? Iya. Cuman ngeliat dia doang begitu. Keber-keber. Iya, nggak jelas ya. Hah? Kalau dikasih kaca baru PA kagak lu? Kalau nggak ada dia diem begini. Nih, sama sama ini. Nih. Nih, ini cakep banget nih, Bang, nih. Yang Tuh, mana? lu lihat tuh ikan Ini. itu. Ini yang dibilang ikan sama orang multikolor, tapi bukan kolor hijau. Color. Kolor, gua mah orang Betawi, orang kampung, orang mudik. Iya, multicolor. Ya, iya. Berarti dia kolornya berwarna nih, lihat nih. Tapi bukan kolor hijau, ini kolor kuning. Iya. Jadi gini, kalau warnanya semakin banyak, jadi patokan nggak kalau dia semakin mahal? Nih kalau gini kan cuma banyak nih. Enggak. Kalau ibarat burung dara dia blorok nih sebutannya ya. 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 Sama, cupang dulu kita juga nyebutnya blorok. Blorok, Belgi, Singapura, bagan api-api. Bayi bagian api-api gue tanya dua doang tuh, bagian api Nah, blorok tuh. Tahuan tuanya lu. Oh, gitu. Jadi mau lu warnanya banyak belum tentu jaminan kalau itu harga Kagak. mahal. Yang bikin mahal itu karena lu suka. Oke. Kenapa dia bikin mahal? Ini Karena kan gua suka. Karena lu jual hobi, Bang. Taruh, bener. Ini bener Karena nih. lu suka. Betul. Bukan karena jenis. Betul. Oh, gue suka nih. Lalu Ah. mau jual 1 juta, 10 juta, orang suka kok. Iya. Lalu cari lagi juga belum tentu dapat. Jadi harganya ini bukan berdasarkan karena dianya bagus atau enggak, tapi karena lu kesukaan suka. peminatnya ya. Iya, sama yang kedua. Ikan sulit didapat dari hasil breeding. Breeding tuh apa tuh? Ternak. Oh, ternak. Sahabat sih lu katanya orang elit. Breeding aja orang hidup. Ya, gue kan taunya kan bridging. Bridging. Breeding. Apa itu bridging? Tuh, baru nemu tadi. Apa coba? Baru nemu tadi. Dan tanya Mencret lagi. banget. Tapi benar. Ikan belum tentu bisa nemu yang sama kayak gitu lagi. Nggak ya. bisa. Ikan bisa mahal, orang suka sama itu ikan susah didapat. Betul. Modelnya kayak apa tuh? Cooper, apa? Avatar Cooper yang sekarang lagi viral tuh. Ya kan, itu ikan susah, Bang. Bentuknya cakep banget. Oke. Beling-beling, burik-burik. Ya, kayak pantat. Ntar kita lanjut lagi ya. Aja, aja. Salat, salat. Empat, Bang. Sim, ngambil stok sim. Gede banget. Ada sekali. Bang, minggir. Gua mau ngasih tahu si Uca nih bocah norak. Ya malum dah, kan kita Ini taunya bang kan, dulu nih. kan kita taunya kan aduan doang. Bocah.